juste une petite vidéo suite à une rencontre amicale. On a déjeuné avec des amis, un homme de la quarantaine et sa petite copine Voilà. Le thème, c'est le ronflement. Le ronflement, chers amis, c'est quelque chose de très gênant pour le compagnon qui est à côté. Jamais pour celui qui ronfle. Vous pouvez regarder des milliers de documentaires, d'émissions de télé. Le ronfleur dénigre d'abord, il dit qu'il ne ronfle pas. Même si on l'enregistre, on fait des vidéos. La souffrance, c'est pour celui qui est à côté. J'ai fait déjà plusieurs vidéos sur le ronflement, les techniques. Mais là, on va synthétiser un peu. La première chose, je déconseille formellement toute opération, quelle que soit, par laser, par tout ce que vous voulez, l'alouette, les narines, les machins, les cornets. La chirurgie, ce n'est pas le traitement de ronflement. J'ai vu des patients pleins qui se sont opérés, ça n'a pas marché, ils continuent à ronfler. Pourquoi? Parce que les causes sont multiples, c'est multifactoriel. Il y a plusieurs causes, ça dépend de l'âge. Un enfant peut ronfler parce qu'il a les amygdales, les végétations. Un chien peut ronfler parce qu'il a le museau snifle trop. C'est hormonal, c'est les phéromones, c'est la congestion nasale, la ménopause. Il y a des milliers de causes. Donc quand votre partenaire ronfle, essayez de cerner un peu quelles sont les causes. Vous l'observez ronfler sur le dos, sur le côté, la bouche ouverte. En général, c'est la bouche ouverte. Mais dans la plupart des cas, c'est souvent l'embonpoint. Souvent. Car l'embonpoint va bloquer les diaphragmes, créer un petit reflux qui vaporise l'acide, qui va contracter le muscle. Dans certains cas, c'est un relâchement musculaire. Les mécanismes sont complexes, n'allez pas croire qu'avec un médicament ou des pastilles à sucer ou des machins chouettes, tout ça, ça ne marche pas. Il faut personnaliser les gestes thérapeutiques. Je disais donc que dans la plupart des cas, c'est ça. C'est la mâchoire qui recule. Parfois à cause d'une mauvaise dentition, et on perd souvent les molaires. Même des jeunes de 30 ans, à force de serrer comme ça, le stress. Le stress, est-ce que tu sais quelle est la couleur du stress? Personne ne sait. C'est quelque chose que tout le monde signale. Bien, donc c'est le recul de la mâchoire. Tu observes ton partenaire. Ce qui marche dans des cas comme ça, c'est des appareils, on appelle ça des prothèses d'avancement de la mâchoire. Je vous mettrai des liens. Ça soulage à peu près dans 50% des cas, parce qu'on avance la mâchoire. Ça, c'est des techniques. Si votre partenaire ronfle la bouche ouverte, vous scotchez la bouche. Vous mettez un peu de vaseline ici et vous mettez un scotch. Il y a même des dispositifs vendus sur Internet, vous trouvez ça. C'est souvent le cas. Chez les hommes, à partir de la cinquantaine, il y a une baisse de testostérone, donc il y a un relâchement musculaire. Là, il faut voir le dosage de testostérone. Comme je vous avais dit, souvent, il faut télécharger des applications de surveillance de sommeil, voir s'il y a des apnées ou non. Combien de vidéos j'ai fait là-dessus? Souvent, les gens apnéiques se réveillent un beau matin hémiplégiques. C'est grave, on ne rigole pas avec ça. Il faut respecter ce qu'est dit votre partenaire, car les maladies commencent souvent dans le lit conjugal. Souvenez-vous de ma vidéo à ce propos. Au total, actuellement, ce qui marche le plus, c'est scotcher la bouche. Car la respiration par les narines, c'est mieux. Ça va dilater un peu les muscles. Très important. Vous mettez votre téléphone comme ça, vous respirez là-dessus, vous allez voir qu'il y a des vapeurs sur l'écran de votre téléphone. Et les vapeurs de chaque narine ne sont pas égales, parce qu'on est souvent asymétrique. Apprenez le yoga respiratoire, respirez par le nez.
la respiration par la bouche, ça va développer l'instinct animal. On devient comme un porc, quoi, un cochon, quoi. On dit il ronfle comme un cochon, la bouche ouverte. Fermez la bouche. Essayez petit à petit dans la journée de respirer par le nez. Ça, c'est les moyens techniques. Si quelqu'un ronfle sur le dos, il y a des dispositifs sous forme de ballon de rugby qu'on porte comme un sac à dos. Et dans la nuit, ça nous empêche de se mettre sur le dos. Il y en a qui se portent, il y en a qui ne se portent pas. Ça, c'est des moyens qui aident. Mais en attendant, il faut faire le travail sur soi. Pour remplacer ces dispositifs externes, il faut faire le travail sur soi. La meilleure chose qui marche, c'est apprendre à coller la langue au palais. C'est la meilleure gouttière physiologique. Tu colles la langue au palais. C'est simple. Sa place est là. La pointe de la langue doit être derrière la fossette en dessous des incisives. Je vous l'ai déjà expliqué, vous cherchez, collez la langue au palais, ça va avancer la mâchoire. Mais vous allez me dire, mais docteur, mais quand je dors, comment je vais faire? Mais dans la journée, tu te conditionnes par des images symboles. Tu choisis un avatar que tu aimes, que tu le colles partout sur ton téléphone, ton frigidaire, ton bureau, ton ordinateur, ta cuisine. Et chaque fois que tu le regardes, tu dis, où est ma langue? Ou tu te conditionnes avec les sonneries de ton téléphone, de ton SMS, quand ça sonne, si tu as un SMS, tu dis, ah, il est où ma langue? S'il n'est pas au palais, tu le colles au palais. Et automatiquement, tu vas être conditionné au bout de quelques semaines, quelques mois, et tu auras le bonheur, quand tu te réveilles la nuit, tiens, ma langue est automatiquement au palais, et que je ronfle moi. Chers amis ronfleurs, pensez à votre partenaire. C'est atroce, car le manque de sommeil, c'est souvent le départ de beaucoup de maladies, notamment l'hypertension artérielle, les palpitations. Voilà un peu un résumé de ce qu'on a dit à ces très chers amis concernant l'hygiène de sommeil. Et surtout, ne mangez pas trop le soir. Vous connaissez le proverbe. Le soir, vous mangez comme un pauvre. Le matin, comme un roi. Et à midi, comme un prince. L'être humain ne peut pas se reposer s'il mange trop le soir, s'il fait un repas. Les boissons alcoolisées font ronfler. Tout le monde le sait. Qu'est-ce que je peux vous dire encore? Script, vous voyez autre chose qu'on a dit, qu'on a oublié? Bien, on résume. En attendant, vous utilisez des moyens, l'orthèse d'avancement, le ballon dans le dos, scotché. Et en attendant, vous développez vous-même votre moyen personnel. Car, chez l'être humain, le mou, les muscles, est plus fort que le dur. C'est le mou qui forme le dur, qui forme l'os. Très important. On peut couper une pierre avec un filet d'eau, car la musculature du visage, de la mâchoire est extrêmement puissante. Les petites douleurs ici, par là, les fourmillements, les maux de tête le matin, tout cela c'est des contractions, des pressions sur la mâchoire. Plus tu serres dans la journée, plus tu relâches la nuit, tu te relâches. Le corps humain se relâche, donc tout se détend et tu commences à ronfler. Voilà, résumé un peu notre discussion. Appuyez sur les deux traits. Un jour, vous aurez l'illumination.
chers amis, si cette vidéo vous a plu, c'est-à-dire qu'elle vous a apporté une certaine prise de conscience, que vous avez ressenti des émotions que vous avez appréciées, diffusez cette connaissance, diffusez, et comment? Si chaque internaute partage avec 2 amis, comme vous voyez ici, à gauche de l'écran, donc un seul internaute partage avec ses 2 meilleurs amis sur les réseaux sociaux. Et chaque ami à son tour, vous lui demandez de partager avec 2 autres. Et ensuite, l'autre, pareil. Ce qui fait qu'en 30 minutes, un seul internaute qui a apprécié la vidéo peut diffuser pour 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pour 8 personnes. Ainsi, on élève le niveau vibratoire de l'humanité par la connaissance. Voilà, merci de vos partages et de votre soutien. C'est la seule façon d'aider la chaîne à se développer. Rien d'autre. Le partage. Merci.